Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ та телейлӗ ир сунатӑп сире, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Савӑк кӑмӑл-туйӑмпа куна йӑлана пӑсмасӑр ир пулсан кӑларӑмран пуҫлатпӑр. Эпир уҫӑ эфирта ӗҫлетпӗр. Ҫак кӑларӑма паян ертсе пыраканӗ, сире савӑк кӑмӑл-туйӑм парнелекенӗ эпӗ, Мария Шигарова пулӑп. Тусӑмӑрсем, паянхи ирӗ те, паянхи кунӗ те ырӑ пултӑрччӗ. Ахальтен мар, шӑп та лӑп чӳк уйӑхӗн 13-мӗшӗнче ырӑлӑх кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак ырӑлӑх паян сирӗн пур ӗҫре те палӑртӑрччӗ. Савӑк кӑмӑл-туйӑм пултӑр. Ырӑ ӗҫ туса ҫывӑх ҫынсене пулӑшма ӑнтӑлӑр. Ырӑ сӑмах каласа юратнӑ ҫынсене хавхалантарӑр. Хӑвӑртан эсир ырӑ пайӑркасем иртен-ҫӳрене хӑвӑр таврари ҫынсене валеҫме ан ӳркенӗр. Пурне те, пурне те тепӗр хутчен ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ятпа саламлатӑп, ир пулсан кӑларӑма курса киленме йыхравлатӑп. Яланхиллех вӑхӑта вӑраха ямасӑр эпир сире кунран-кун рубрикӑпа паллаштарма васкатпӑр. Ҫак рубрикӑна хатӗрлесе йӗркелесе пыраканӗ пирӗн ӗҫтеш Алексей Александров Элтияр. Тимлӗ пулӑр. Ҫак рубрикӑра паянхи кун ҫут тӗнчене килнӗ ҫынсене асӑнӗҫ. Вӗсем, паллах та, пирӗн кун-ҫул историйӗнче пӗлтерӗшлӗ йӗр хӑварнӑ. Унсӑр пуҫне Раҫҫейре, Чӑвашра е тата ытти ҫӗршывсенче еплерех уявсене кунлани пирки каласа кӑтартӗҫ. Тимлӗ пулӑр, халех итлетпӗр. Пӗтӗм тӗнчери ырӑлӑх кунӗ. Халӑхсем хушшинчи шайра суккӑр ҫынсен кунӗ. Раҫҫейре радиаци, биологи тата хими хӳтӗлевӗн ҫарӗсен кунӗ. Раҫҫейри патшалӑх вӑрттӑнлӑхӗсене хӳтӗлекен хӗсмет кунӗ. 1942 ҫулта Улатӑрта атӑ-пушмак хапрӑкӗ ӗҫлесе кайнӑ. 1959 ҫулта Ҫӗрпӳре кантӑр тирпейлесе сӳс тӑвакан савӑт хута кайнӑ. 1999 ҫулта Чӑваш Енри ҫамрӑксен театрне Ҫеҫпӗл Мишши ятне панӑ. 2010 ҫулта Тутарстанри Пӑва тӑрӑхӗнчи Пӳркелӗнче чӑваш ҫыравҫине халӑх хастарне Мӗтри Юмана халалласа асӑну хӑми ҫакнӑ. Трак Енри Санькассинче ветеринари ӑслӑхӗсен кандидачӗ, биологи ӑслӑхӗсен тухтӑрӗ, Чӑваш Ен ветеринари тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗ Леонид Леонтьев ҫуралнӑ. Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Анат Туҫара Чӑваш АССРӗн тава тивӗҫлӗ агрономӗ, социализм ӗҫӗн паттӑрӗ Михаил Долгов ҫут тӗнчене килнӗ. Кунран кун рубрика сирӗншӗн, хисеплӗ телекуравҫӑсем, паллах, Алексей пӗлтернӗ пулӑмсемпе ан вӗҫлентӗр. Паянхи кун сирӗн пурнӑҫра ӗмӗр асра юлакан ҫав тери асамлӑ самантсем пулса иртчӗр. Тепӗр хут пурне те сума суса сенкер экран умне меллӗн вырнаҫса ларма йыхравлатӑп. Ма тесессӗн паян эпир сирӗнпе пӗтӗм тӗнчери ырӑлӑх кунне паллӑ тӑватпӑр. Апла пулсассӑн пирӗн ир пулсан кӑларӑм та ырӑ та илемлӗ пултӑрччӗ, пур телекуравҫӑн кӑмӑлне те тивӗҫтертӗрччӗ. Манӑн та майпа усӑ курса паянхи илемлӗ кун пурне те ырӑ та савӑк кӑмӑл-туйӑм сунас килет. Ырӑ ӗҫ тума ир-ирех ӑнтӑлӑр тусӑмӑрсем. Сӑмахран, 5 е 10 минут маларах вӑранса ҫывӑх та юратнӑ ҫынна ир-ирех чей е кофе пӗҫерсе парӑр. Ирхи апатра эсир сӗтел хушшинче ҫак самантра ларатӑр пулсассӑн, пуринчен малтан апачӗ тутлӑ пултӑр тесе пӗр-пӗрне калӑр. Унсӑр пуҫне сирӗн ҫывӑх ҫынсем паянхи кун хӑйсен паллӑ кунне, ҫутӑ тӗнчене килнӗ кунне уявлаҫҫӗ пулсассӑн, чи пӗрремӗш ир-ирех вӗсем патне шӑнкӑравласа салам сӑмахне калама ан ӳркенӗр. Тӗпрен илсе каласассӑн, кашни утӑмра, кашни ӗҫре ырӑ тума тӑрӑшӑр. Кун вӗҫӗнче пӗтӗмлетӳ тума та ан манӑр. Кунӗпех хӑвӑртан ырӑлӑх пайӑркисене ҫывӑх ҫынсене валеҫсессӗн, ырӑ. Ырӑ ӗҫпе ҫак куна пуянлатсассӑн мӗн тери лӑпкӑ та ҫӑмӑл пулать-ҫке чунсенче. Ҫакна сӑнама ан ӳркенӗр, тусӑмӑрсем, ытти кӑларӑмсенче паянхи куна мӗнле ирттернине пире каласа парасса шанатпӑр эпир. Паянхи кунпа тӗплӗнрех паллашрӑмӑр. Ҫак самантра ҫамрӑк журналист Милена Алексеева хатӗрлесе йӗркелекен «Ҫӑлтӑрсен ҫулӗпе» рубрикӑпа та паллаштарас килет сире. Мӗн сӗнеҫҫӗ-ши ҫӳлти вӑйсем пур телекуракана та халех пӗлетпӗр. Сурӑхсене паян ӗҫре йывӑр кун кӗтет. Ҫавна кура эсир савнӑ ҫын пирки те мансах каятӑр. Ӑна шӑнкӑравласа яма пушӑ вӑхӑт тупӑр. Пӗр-икӗ ӑшӑ сӑмах калама ан ӳркенӗр. Вӑкӑрсем паян укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ ӗҫсене вӗҫлеҫҫӗ. Командировкӑна кайма хатӗрленме пуҫлӑр. Мӗншӗн тесен ҫак ҫӑмӑл мар ӗҫе пуҫлӑх сире ӑслӑ, шанчӑклӑ ӗҫлекене ҫеҫ шанса пама пултарать. Йӗкӗрешсем паян хӑйсене пысӑк пӗлтерӗшлӗ ҫын пек тыткалаҫҫӗ. Ҫӗнӗ проектсем йывӑр пулсан та эсир вӗсене вӑхӑтра вӗҫлетӗр. Юратура сире паянхи кун ӑнланманлӑхсем кӗтеҫҫӗ. Савнипе пӗр-пӗрне каҫарма вӗренӗр. Раксене ҫӑлтӑрсем паянхи кун аслисем паракан канашсене хӑлхана чикме сӗнеҫҫӗ. Паян эсир хӑвӑрӑн пурнӑҫӑрти чи таса юратӑвӑра тӗл пулма пултаратӑр. Малашлӑх мӗнле пуласси вара йӑлтах хӑвӑр алӑра. Арӑслансем, эсир кӗтмен-туман ҫӗртен пысӑк укҫа выляса илме пултаратӑр. Паян сирӗн кӑмӑл хурлӑхлӑ пулма пултарасса систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Хӗрсем паян кунӗпех утса мар, вӗҫсе ҫӳрӗҫ тейӗн. Мӗншӗн тесен ҫак кун хӗрсен пуҫӗнче юрату шухӑшӗсем хуҫаланаҫҫӗ. Ҫӑлтӑрсем сире пурнӑҫри ытти япала валли те вӑхӑт уйӑрма хушаҫҫӗ. Тарасасен паян нумай шутласа тӑмасӑр тунӑ ӗҫсем питӗ ӑнӑҫлӑ пулаҫ. Ҫӑлтӑрсем сире ҫул ҫинче асӑрхануллӑрах пулма сӗнеҫҫӗ. Паян тумалли ӗҫе ырана ан хӑварӑр, паянах тӑвӑр. Вара таса чунпа выртса ҫывӑрма та пултаратӑр. Скорпионсем ӑнсӑртран ӗлӗкхи юлташне тӗл пулма пултарӗҫ. Пӗрле калаҫса ларма ан ӳркенӗр. Кам та пулин сире пулӑшас кӑмӑл ҫуратсассӑн ан ӗненӗр. Ҫынсем панӑ хӑш-пӗр ыйтусем сире вӗрилентерсе ярӗҫ, анчах та эсир ан тарӑхӑр, хӑвӑра алӑра тытӑр. Ухӑҫӑсем, хӑвӑр ӗмӗтри пӗр-пӗр япалана пурнӑҫа кӗртес тесен теприн ҫинчен манма ан хӑрӑр. Паянхи кун ухӑҫӑсене ҫӑлтӑрсем усал пулма хистеҫҫӗ, анчах та усаллансан ытти ҫынсемпе хирӗҫсе пӗтес хӑрушлӑх пур. Ту качакисен паян чылай ӗҫ туса ӗлкӗрмелле. Ӗҫсене пурнӑҫланӑ чухне вара тимлӗ пулас пулать. Юратнӑ ҫынна савӑнтарма ан манӑр, вӑл питӗ хавас пулать. Шыв тӑкансене ҫӑлтӑрсем паянхи кун лӑпкӑ пулма сӗнеҫҫӗ. Ҫак канаш ытларах паян ӗҫлӗ калаҫура хутшӑнакан ҫынсене кирлӗ пулать. Сире ӗҫтешсем юриех тарӑхтарӗҫ пек туйӑнать, анчах та вӗриленме пачах та кирлӗ мар. Пулӑсене ӗҫре паян чылай ҫитӗнӳ кӗтет. Ҫынсен йӑнӑшӗсем ҫине пӑхса тӗрӗс утӑм тума вӗренӗр. Хӑвӑр пурнӑҫӑра улшӑнусем кӗртме ӑнӑҫлӑ кун. Ҫӑлтӑрсен сӗнӳ канашӗ сирӗншӗн усӑллӑ пултӑрччӗ, тусӑмӑрсем. Эпир вара ир пулсан кӑларӑма малаллах тӑсатпӑр. Ҫак кӑларӑм сире, хисеплӗ телекуравҫӑсем, ӑшӑнма, кӑмӑла ҫӗклеме, чунри хӗвеле ҫутатма пулӑшса пытӑрччӗ. Эпир паянхи тӗп тема патне куҫасшӑн. Вӑл паянхи пӗлтерӗшлӗ уявпа ҫав тери тачӑ ҫыхӑнса тӑрать. Ҫавна май ВКонтакте социаллӑ сетьри ушкӑнра Чӑваш наци телерадиокомпанине тупмалла та ҫавӑнта юлашки пост айне комментари евӗр хӑвӑр шухӑшӑра ҫырса хӑварма пултаратӑр, тусӑмӑрсем. Чи кирли вара, эсир хӑвӑр шухӑша палӑртатӑр, эпӗ вара чи лайӑх шухӑшсене суйласа илетӗп те парне парса сире савӑнтаратӑп. Сӑмахран, чӳк уйӑхӗн 15-мӗшӗнче трактор тӑвакансен культура керменӗнче Типшӗм Сашук уяв концерчӗпе куракансене савӑнтарӗ. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек тупӑшура эсир ҫак концерта. ҫитмешкӗн тӳлевсӗр билет ҫӗнсе илессе шанатӑп. Тусӑмӑрсем тепӗр хут ВКонтакте социаллӑ сетьри ушкӑна кӗрсе пирӗнпе тӳрремӗн ҫыхӑнма ан ӳркенӗр. Шӑпах та паян чӳк уйӑхӗн 13-мӗшӗнче каласа хӑварнӑ пекех пӗтӗм тӗнчери ырӑлӑх кунӗ пулнӑ май эпир ырӑлӑх пирки калаҫатпӑр. Мӗншӗн вӑл сирӗншӗн ырӑлӑх? Ырӑ ӗҫ тума сире йывӑр-и? Эсир еплерех ырӑ ӗҫсем тунӑ-ха паянхи кунччен? Сирӗн таврари Таврара ытахальтен ырӑ ӗҫ тӑвакан ҫынсем чылай-и? Ҫак пост айне хӑвӑр шухӑшӑрсене вырнаҫтарӑр та пирӗн тӗпелте ир-ирех эсир телей кайӑкне алӑран вӗҫертмесӗр, паллах та, ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑма пултаратӑр. Хастар пуласса, хӑвӑр чунри чӑнласах та пур шухӑша та тӗрлесе ҫырса хӑварасса шанатӑп эпӗ. Ҫак уяв пирки те кӗскен каласа парас килет. Ҫулсеренех эпир ҫак куна ырӑлӑх кунне сирӗнпе пӗрле паллӑ тӑватпӑр. Ҫак кун 1998 ҫулта Токиора ырӑлӑхшӑн пӗтӗм тӗнчери юхӑмӑн пӗрремӗш конференцийӗ иртнӗ. Унта чылай ҫӗршыв хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ҫавӑнтанпа ҫак уяв официаллӑ уяв шутланать. Мухтав Турра паянхи кун ырӑ ӗҫ тӑвас ене ҫав тери пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ятарлӑ волонтерсем аслӑ ҫулхи ҫынсене пулӑшаҫҫӗ. Е сыватмӑша кайса ҫӳреҫҫӗ, е сусӑр ҫемьесене пулӑшу параҫҫӗ. Паллах, ир пулсан кӑларӑмра пӗр эфирта эпир ҫак ырӑ тума ӑнтӑлакан Хӑйсен тӳрӗ кӑмӑлӗпе ҫак волонтер ҫулӗ ҫине тӑнӑ хастарсен ӗҫ-пуҫне пӗтӗмпех ҫутатса параймастпӑр. Ҫапах та сӑмах парас килет, ир пулсан кӑларӑмра эпир хӑнапа ҫыхӑнса тата Чӑваш Енри волонтер юхӑмӗ еплерех аталанни пирки, пирӗн ҫитӗнекен яш-кӗрӗм мӗнле ырӑ ӗҫсем туса Тӑван ҫӗршывӑн, Чӑваш Енӗн мухтавлӑ аслӑ ӳсӗмри тата ҫамрӑк ҫыннисене еплерех пулӑшнине итлесе, калаҫса тӳрӗ эфирта пӗлӗпӗр. Халӗ вара майпа усӑ курса телекуравҫӑсем манӑн сире тав сӑмахӗ калас килет. Ир пулсан кӑларӑма кӑмӑлланӑшӑн, пирӗнпе пӗрле пӗр хум ҫинче пулнӑшӑн. Мӗншӗн кӑмӑлланӑ тесе эпӗ ҫирӗплетме пултаратӑп-ха. Ма тесессӗн комментарисемпе паллаштарма та пуҫламан-ха. Хальлӗхе унта темиҫе комментари пухӑнса кайма та пултарнӑ. Ирӗк паратӑр пулсассӑн мӗн шутлаҫҫӗ-ши ырӑлӑх пирки телекуравҫӑсем? Халех эпӗ сире паллаштарма васкатӑп вӗсен шухӑшӗсемпе. Елена Иванова ҫырать пирӗн тӗпеле. Салам, Мария, мана пӗрре те ырӑ ӗҫ тума йывӑр мар. Манӑн таврари ҫынсем пур, ҫакӑн пек яланах пурне те ырӑ ӗҫ туса ырӑлӑх енне сапаласа тӑрмашакансем. Эпӗ яланах аннене пулӑшатӑп тенӗ. Сӑмахран, ҫав тери тӗрӗс палӑртса хӑварнӑ Елена аннене пулӑшнинчен, атте-анне еплерех воспитани панинчен эсир ҫӗр ҫинче еплерех ҫын пуласси нумай килет. Ырӑ ҫын пулатӑр-и е тӳрккес кӑмӑллӑ ҫын пулатӑр-и? Шанатӑп-ха, пирӗн телекуравҫӑсем пурте тенӗ пекех ырӑ чунлӑ, ырӑ ӗҫпе пулӑшу аллине кирлӗ чух ҫывӑх ҫынна тӑсса пама ӑнтӑлакан хастар ҫынсем тесе шутлатӑп. Малаллах каятӑп, Светлана Храмова ҫырса хӑварнӑ шухӑша та сирӗн сенкер экран урлӑ пур ҫемьене те илсе ҫитеретӗп. Ырӑ кун пултӑр, Мария. Ман шутпа, ҫынна Е тата ҫынна кӑна та мар, ырӑ тӑвасси йывӑр мар. Мӗн пӗчӗкренех пире аттепе аннесем ырӑ ӗҫсем кӑна тума вӗрентеҫҫӗ. Кун пек ӗҫсем тусан чунра та лайӑх, кӑмӑл та ҫӗкленет. Тата ырӑ туни каяллах таврӑнать-ҫке. Куна ырӑпа пуҫласчӗ, ырӑ ӗҫсем тӑвасчӗ, ырӑ пурнӑҫпа пурӑнасчӗ тенӗ. Светлана, сирӗн комментарирен, сирӗн шухӑшран ырӑлӑх тапса тӑнине куратпӑр эпир. Тав тӑватпӑр ҫакӑн пек пирӗн кӑмӑла та ҫӗкленӗшӗн. Владимир Курьялов хӑйӗн шухӑшне ҫырса хӑварма пултарнӑ пирӗн тӗпелте. Ырӑ ир хисеплӗ телерадиокомпани. Ырӑ тума ҫӑмӑл та кӑмӑллӑ. Тӗнчере интереслӗ те ырӑ ҫынсем вышкайсӑр нумай. Халӗ вара пирӗн обществӑра кашни ҫыннӑн тимлӗхпе юрату пулмалла. Пурте телейлӗ пулӑр тенӗ. Килӗшетпӗр сирӗнпе, тав тӑватпӑр ҫакӑн пек хӑйне евӗрлӗ хуравсем хӑварма пултарнӑшӑн. Анна Трифонова хӑй шухӑшне ҫырса хӑварма ӳркенмен. Ырӑ ир пултӑр, Мария. Чи малтанах мӗн-ха вӑл ырӑ тӑвасси пирки шухӑшлас пулать. Ман шутпа, мӗн пур ӗҫ те ырӑ шутланӗ. Енчен те эсӗ ҫак ӗҫе юратса, ҫынна ырӑ сунса тӑватӑн пулсассӑн. Тӗслӗхрен, амӑшӗ ачана итлеменшӗн вӑрҫать пултӑр. Чи малтанах пӑхсан, ку ырӑ ӗҫ мар пек курӑнать. Анчах та ача валли питӗ пысӑк ырӑ ку. Мӗншӗн тесен ӑна амӑш вӑрҫни малашлӑхра тӗрӗс пурӑнма вӗрентет, ҫын пулма пулӑшать. Ҫавӑнпа та мӗнпур ӗҫе юратупа тума вӗренӗр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ырӑ ҫыннӑм, ырӑ ӗҫсем туса мӗн тери илемлӗ ҫут тӗнче пулнине паянхи ир тепӗр хут ӑнланса илсем. Чӑнласах та, ырӑ тӑвакан ҫынсем таврара нумай. Тавах мана ырӑ тӑвакансене. Тенӗ хӑйӗн шухӑшне вӗҫленӗ май Анна. Анна, тав сире те эсир хӑвӑр шухӑшпа пире ырӑ тунӑ пек туйӑнать. Йӗри-таврара тата та ырӑлӑх нумайланчӗ пек туйӑнать. Тав тӑватпӑр тата тепӗр шухӑш патне те васкатпӑр. Сильва Казакова хӑйӗн шухӑшне ҫырса хӑварма пултарнӑ. Ирхи салам пӗриншӗн ырӑ, теприншӗн кирлӗ мар пулма пултарать. Темӗнле хакламалла ӗнтӗ. Ман шутпа, ҫынна е чӗрчуна пулӑшнӑ. Вӗсен пурнӑҫне епле те пулин ҫӑмӑллатнӑ хыҫҫӑн хӑвна савӑнӑҫлӑн, вӑй кӗнӗн, ҫӑмӑллӑн туятӑн пулсан, ҫав вӑл шӑп та шай ырӑ ӗҫ пулать те. Май ҫитнӗ таран ҫавӑн пек ырӑ ӗҫ тума тӑрӑшатӑп. Мана пӗрре те йывӑр мар. Хам пирки калас пулсассӑн, манӑн таврара ахаль ырӑ тӑвакан ҫын пӗрре те сахал мар. Мана вӑл енчен питӗ ӑнать тенӗ. Апла пулсассӑн, Сильва, эсир хӑвӑр ҫакнашкал ҫын. Калаҫҫӗ-ҫке, пирӗн йӗри-таврара яланах хамӑр пек ҫынсем пухӑнаҫҫӗ тесе. Паллах, раснарах ҫынсем те сирӗн таврара пулма пултараҫҫӗ. Ҫапах та вӑт ҫывӑх тус пулса, шанчӑклӑ юлташ пулса, нумай енлӗн сирӗн пек качествӑпа пуян ҫынсем сирӗнпе пӗрле юлаҫҫӗ. Малаллах каятпӑр эпир, тусӑмӑрсем. Мӗнле нумай комментари ҫырса хӑварма пултарнӑ-ха эсир? Данил Долгов хӑйӗн шухӑшне ҫырнӑ. Ырӑ ир, Мария. Ҫынна ырӑ туни манса кайни мар. Ӑнланмарӑм, каҫару ыйтатӑп, тепӗр хут вулатӑп. Ырӑ ир, Мария. Ҫынна ырӑ тума манса каяҫҫӗ тесшӗн пулнӑ пулӗ, кӑшт йӑнӑшрах шӑрҫаланнӑ. Усал тунине ӗмӗр асӑнаҫҫӗ, ырӑ тума вара питӗ йывӑр. Эпӗ ырӑ ӗҫсем тӑватӑп, ваттисене пулӑшатӑп, вутӑ кӗртсе паратӑп, шыв ӑсса кӗртсе паратӑп. Хӗлле вара, паллах та, юр тасатса, юр тӑкса паратӑп. Ҫулла пахча ҫумласа пулӑшатӑп. Паянхи кунччен хамӑн юлташпа ырӑ ӗҫсем чылай тӑватпӑр. Пирӗн таврари ыт ахальтен ырӑ тӑвакан ҫынсем пурах тата вӗсем сахал та мар тесе ҫырса хӑварнӑ. Ну, мӗнле маттур Данил, эсир шкулта вӗренетӗр пулӗ-ха. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек вӑр-вар чупса кайса пурнӑҫламалли ӗҫсене асӑнса хӑварнӑ паянхи кун. Ырӑ туни ырӑпах таврӑнать тесе ыт ахальтен каламаҫҫӗ. Пирӗн яланах сирӗнпе вак-тӗвек ӗҫе пурнӑҫлатпӑр пулсассӑн та ырӑ пӗтӗмлетӳ пирки шутламалла пултӑрччӗ. Ырӑ ӗҫ вӑл хаклӑ телекуравҫӑсем пӗтӗм ҫӗрте пулма пултарать. Сӑмахран, ир-ирех вӑранатӑр та кӗсье телефонне илсе эсир чи юратнӑ ҫын патне, ҫывӑх ҫын патне е тус-тантӑш патне ырӑ ир пултӑр, ӑнӑҫлӑ кун пултӑр, йӑл кулма манса ан кай тесе СМС-ҫыру вӗҫтеретӗр. Ҫак ҫын ҫырӑва илсессӗн мӗн тери хӗпӗртет пулӗ, мӗн тери йӑл кулать пулӗ, ҫапла вӗт-ха. Пире ҫырса яма йывӑр мар, ҫынна вара кӑмӑллӑ. Унсӑр пуҫне, сӑмахран, урама тухатӑн. Урама тухатӑн та хулара пушшех те нумай ватӑ ҫулхи кинеми ҫул урлӑ каҫмасӑр аптӑраса тӑрать. Вӑт питӗ хӑраҫҫӗ вӗсем паянхи кун вӗҫсе тенӗ пек ҫӳрекен ҫӑмӑл машинӑсенчен. Ҫак кинемин патне пыратӑн та сывлӑх сунатӑн, манран ан хӑрӑр, сире каҫарса яма пулӑшма юратчӗ тесе ирӗк ыйтатӑн та хулпуҫҫинчен ҫавӑтса тепӗр енне каҫаратӑн. Акӑ, 5 минут кӑна иртрӗ е тата сахалрах эсӗ ырӑ ӗҫ тума та пултартӑн. Унсӑр пуҫне тата нимӗнле сӑлтавсӑр ҫывӑх ҫынна чечек ҫыххи илсе пама пултаратӑр. Нимӗнле сӑлтавсӑр хӑнасене эсир хӑвӑр кӗрекене пухма пултаратӑр. Кун пек ырӑ ӗҫсен шутне, паллах, эпир каласа пӗтерейместпӗр. Ҫапах та эсир кашни утӑмра, кашни ӗҫре ырӑ туса, паллах та, ҫывӑх ҫынсене кулленех савӑнтарасса шанса тӑратпӑр. Хальлӗхе пирӗн тӗпеле ҫитнӗ комментарисене пӗтӗмлетӳ тӑватпӑр, анчах та паянхи ир парне нумай, манӑн та ырӑ кӑмӑллӑ пулса ырӑ ӗҫ тӑвас тӗлӗшпе сире ырӑ парнесем салатас килет. Ҫавӑнпа та хальлӗхе те пӗтӗмлетӳ тӑватпӑр, кӑларӑм вӗҫӗчченех эсир хӑвӑр шухӑшӑрсене ҫырса хӑварма пултарнине пӗлтеретӗп. Мӗншӗн тесессӗн эпир кӑларӑм вӗҫӗнче тата комментари хӑваракансем пур пулсассӑн сире парне парса хавхалантарӑпӑр. Паянхи ир парне илес текенсем пирӗн нумай пулмаллине палӑртса хӑваратӑп. Пурне те саламлатӑп та акӑ ӗнтӗ Светлана Храмовӑна манӑн Типшӗм Сашук концертне ҫитмешкӗн тӳлевсӗр билет парнелес килет. Мӗншӗн тесессӗн унӑн комментарийӗ ҫав тери ӑшӑ, ырӑ ӗҫсем тӑвасчӗ. Куна ырӑпа пуҫласчӗ, ырӑ пурнӑҫпа пурӑнасчӗ тесе ҫырнӑ вӑл. Светлана ырӑ ӗҫсем тӑвасчӗ тата, паллах та, ырӑ та илемлӗ концерта ҫитсе чунпа канасчӗ. Малаллах каятпӑр, ырӑ ӗҫ пирки сӑмахланӑ май Анна Трифоновӑна та ҫакӑн пек билет парса хавхалантарас килет. Типшӗм Сашук концертне чӳк уйӑхӗн 15-мӗшӗнче ҫитмешкӗн Анна Трифонова та ҫакӑн пек тӳлевсӗр билета йышӑнать. Унсӑр пуҫне кӑмӑлне кура пултаруллӑ телекуравҫӑна Сильва Казаковӑна хавхалантарса Типшӗм Сашук концертне ҫитме йыхравлас килет. Хальлӗхе пирӗн виҫӗ телекуравҫӑ хӑйсене тата та телейлӗрех туяҫҫӗ пулӗ. Хисеплӗ Сильва, хисеплӗ Анна, хисеплӗ Светлана. Телей кайӑкӗ паян сирӗн алӑра. Эсир паянхи ирӗн ҫӑлтӑрӗсем. Ҫӗнтерӳҫӗ пулнӑ ятпа саламлатпӑр. Малашне те ир пулсан кӑларӑма хастар итлеме тата ҫак калаҫӑва хутшӑнма йыхравлатӑп сире. Калаҫмалли ырӑ ӗҫ пирки, паллах, питӗ нумай. Ҫавӑнпа та манӑн юрӑ-кӗвӗ тӑхтавӗ тума йыхравлас килет. Ҫак самантра сире пур телекуравҫӑна та, паллах, Денис Антипов ҫӑлтӑра татма юрамасть илемлӗ юрӑпа савӑнтарӗ. Ун хыҫҫӑн эпир хамӑр тӗпел хӑнипе скайп урлӑ ҫыхӑнса канашлӑпӑр. Каҫхи ҫӑлтӑр пекех ҫутататӑн ирчченех, санпа ҫӑмӑл калаҫма, ӑшӑтатӑн чунӑма. Утни акӑшӑн утти, сасси кайӑк юрлани, итлеме пулать ирччен, шурӑм пуҫӗ киличчен. Ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар, чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар. Чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ. Туйӑм курӑм улшӑнать, пӗр санпа чун пурӑнать, юратнӑ чухне чӗре ҫурӑлас пекех тапать. Тӳпери ҫӑлтӑрӗнче пӑхма вӑл питӗ хитре, анчах манӑн хитререх вӑл кунтах вӑл чӗрере. Ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар, чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш ун ҫурчӗ ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар. Чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ. Ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар. Чӗрере, чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ. Тепӗр хутчен хыҫалтисемпе пӗрле. Ырӑ кун сунатӑп ир пулсан кӑларӑма тимлекенсене. Паян аса илтерме тивӗҫ. Чӳк уйӑхӗн 13-мӗшӗнче эпир пӗтӗм тӗнчипех ырӑлӑх кунне паллӑ тӑватпӑр. Акӑ мӗн ҫырать-ха ырӑлӑх пирки пирӗн телекуракан Анатолий Кольцов. Ырӑ ир. Кӑмӑл пултӑр ырӑ тума тата чун турттӑр. Чуна хӗнесе ырӑ тума ҫук. Акӑ паян Турхан шкулӗнчи ачасем килтен хитре кӗнекесем, теттесем, вылямалли машинӑсем шкула илсе килсе пухаҫҫӗ. Кайран ялта вырнаҫнӑ садикри кӗҫӗн ачасене шкулти волонтерсем вӗсене пырса параҫҫӗ. Кӗҫӗн ачасем валли пысӑк савӑнӑҫ пулать тесе ҫырса хӑварнӑ. Анатолий, тав тӑватпӑр ҫакӑн пек шухӑшшӑн. Вӑт эсир ырӑ ӗҫ туса тӗслӗх кӑтартатӑр та ытти тӑрӑхри хастарсем, шкул ачисем те, паллах, ырӑ ӗҫ тӑвас туртӑмпах кун кунлӗҫ малашне тесе шанса тӑрас килет. Паянхи кун эпир ырӑлӑх пирки тата ытларах калаҫатпӑр сирӗнпе, тусӑмӑрсем. Ҫавӑнпа та ирӗк парӑр уҫӑ эфирта ҫыхӑнмашкӑн хамӑр тӗпеле йыхравланӑ хисеплӗ хӑнапа. Хӑйӗн пурнӑҫӗнче кунӗн-ҫӗрӗн талӑк тӑршшӗпех ырӑ ӗҫ тӑвас тесе тӑрмашакан пултаруллӑ чипер сӑпай чӑваш пикипе. Пирӗнпе паян ҫыхӑнма кӑмӑл тӑваканӗ ҫав тери нумай ырӑ ӗҫ тӑваканӗ Арина Павловна Максимова. Вӑл пирӗн Чӑваш Республикинчи «Действуй» ятлӑ волонтерсен юхӑмӗн ертӳҫи шутланать. Волонтерсен центрне тытса тӑрать. Сывлӑх сунатпӑр сире, Арина Павловна. Ырӑ ир пултӑр, Мария. Еплерех кӑмӑл-туйӑмпа эсир пирӗнпе ҫыхӑнатӑр? Паллах ӗнтӗ, яланах туйӑмпа, яланах хавас илтме, курма. Эпир те сире курма питӗ хавас, паян ырӑлӑх кунӗ тесе палӑртса хӑвартӑмӑр. Мӗншӗн вӑл сирӗншӗн ырӑлӑх? Маншӑн ӗнтӗ вӑл тахҫанах пурнӑҫ темелле, мӗншӗн тесен эп тахҫантанпах волонтерсен юхӑмне ертсе пыратӑп, ҫавӑнпа та пурнӑҫ. Питӗ кӑмӑллӑ. «Действуй» волонтерсен центрӗ. Мӗнле центр-ха вӑл? Хӑҫан йӗркеленнӗ? Кам йӗркеленӗ ӑна? Мӗнле юхӑмсене тата тытса тӑрать вӑл? Камсем унта ҫӳреме пултараҫҫӗ? Мӗн ӗҫлеҫҫӗ? Пирӗн пӗтӗмпех пӗлес килет. Ҫак волонтерсен центрне ӗнтӗ пӗр 2018-мӗш ҫулта пуҫарса ятӑмӑр. Хамӑн юлташсемпе пӗрле виҫӗ хӗр темелле. Эпир хамӑн юлташсемпе хӑй вӑхӑтӗнче Чӑваш патшалӑх университетӗнче волонтерсен юхӑмне ертсе пынӑ пулнӑ виҫҫӗн. Кайран ӗнтӗ университет пӗтерсессӗн, дипломсене алла илсессӗн ҫак юхӑма малалла аталантарас шухӑшпа волонтерсен центрне уҫрӑмӑр. Халь ӗнтӗ пирӗн волонтерсен центрӗнче 500 ытла волонтер, ытларах чухне вӗсем студентсем, ҫамрӑксем темелле. Ҫак саманта ултӑ проект ертсе пыратпӑр. Проектсем тӗрлӗ, чи интереслисем ӗнтӗ вӑл пӗри «Тавах эсӗ пурнӑҫӑн» ятлӑ «Спасибо есть». Эпир ҫак проектра сусӑр ачасен амӑшӗсене тӗрлӗ енлӗ пулӑшса пыратпӑр. Шкула хатӗрленме те пулӑшатпӑр ӗнтӗ ачасене, театрсене илсе ҫӳретпӗр, психологсемпе ҫыхӑнтаратпӑр кирлӗ чухне. Мӗншӗн тесен. Тӗрлӗ енлӗ пулӑшу кирлӗ. Теприн те ҫавӑн пекех питӗ интереслӗ проект. Вӑл пирӗн Шупашкарти пӗр колледжпа пӗрле пуҫласа янӑ проект «Рука помощи». Ҫак проектра эпир ватӑ ҫынсене мӗнле каламалла, кирлӗ чухне ҫӗлесе паратпӑр мӗн кирлине, мӗн сапламаллине сапласа паратпӑр темелле. Парикмахерсем килеҫҫӗ пирӗн ҫӳҫсене илсе яма. Ҫавӑнпа та тӗрлӗ енлӗ пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Тата хӑш проекта асӑнма пултаратӑр? Питӗ интереслисенчен ӗнтӗ ҫак иккӗшне. Ыттисем ӗнтӗ вӗсем пирӗн халь нумай пулмасть кӑна пуҫланса кайнӑ. Ҫавӑнпа та халех каласа хӑварас килмест, чӑннипе те каласассӑн, пулса иртсессӗн каласан лайӑхрах. Чи интересли вӑл кайран пулать. Халӗ те пӗр ҫак проектсемпе ӗҫлеместпӗр, мӗншӗн тесессӗн пирӗн тӗнчере хӑрах пӗлет пулнине. Ҫавӑн пекех вот сусӑр ачасен ҫемйисенче ытти ачасем ҫӳреҫҫӗ-ха, вӗсене те пулӑшса пыма тӑрӑшатпӑр. Ӑнланман темӑсене ӑнлантаратпӑр, кирлӗ чухне апат-ҫимӗҫ паратпӑр. Ҫавӑн пек пулӑшса пыратпӑр ӗнтӗ. Питӗ вӑйлӑ та хӑватлӑ проектсем тесе калас килет. Мӗншӗн тесессӗн, паллах, чӑваш ҫынни вӑл сӑпайлӑ, пулӑшу ыйтма нумай чухне вӑтанать. Эсир ҫакӑн пек проектсене йӗркелени вӗсене, паллах та, вот хӑйсене ҫын пек туйма май туса парать пулӗ. Мӗншӗн тесессӗн, сусӑр ачаллӑ ҫемьесенче ашшӗ-амӑшӗн чӑнласах та хӑш чухне хӑйсен ӗҫӗсемпе кайса килме те, тухса кӗме май ҫуккӑ пулӗ. Эсир пуррипе вара, паллах та, вӗсем мӗн ӗмӗтленнине пурнӑҫа кӗртме пултараҫҫӗ. Ҫак проектсем ҫинче чарӑнса тӑрас килет. Вот ҫак проектсен авторӗсем камсем-ши тата хӑҫан йӗркеленнӗ вӗсем? Паянхи кун ҫак кашни проектсенче миҫешер ҫемье, миҫешер ҫын тытӑнса тӑрать. Миҫе ҫемьене пулӑшма пултарнӑ эсир? Пӗрремӗш проектӗнче вӑл тавах эпӗ пурришӗн манӑн проект. Эп кун пек калама юратмастӑп, анчах ман пуҫа пырса проект, паллах, юлташсем пулӑшнипе пурнӑҫ проект темелле. 3 ҫул уже, 2017-мӗш ҫултанпа ертсе пыратӑп эп ҫак проекта. Так пилӗк пирӗн проектра малтанхи вӑхӑтра ӗнтӗ ҫемьесене пуҫтарма питӗ йывӑрччӗ, мӗншӗн тесен вӗсем ӑнланман, мӗн тума кирлӗ ҫак проект, ытларах чухне благотворительный фонд тесе шутлатчӗҫ пире, халӗ ӗнтӗ ӑнланса ҫитрӗҫ, хӑйсем ытти ҫемьесене чӗнеҫҫӗ, калама кӑтартаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та халӗ те проект аталаннӑ темелле, аталанса пырать малалла. Ҫӑмӑлтарах ӗҫлеме. Тепӗр проект ӗнтӗ вӑл «Рука помощи». Вӑл Алексеева Ольга Михайловнӑн проекчӗ. Ольга Михайловна пирӗн экономика технологи колледжра ӗҫлет. Педагог-организатор вӑл ҫак проекта пуҫласа янӑ. Халь юлашки вӑхӑтра эпир пӗрле пурнӑҫлатпӑр ҫак проект. Ҫак самантра сенкер экран умӗнче ир пулсан кӑларӑма тимлекенсене тата тимлӗрех пулма ыйтас килет, мӗншӗн тесессӗн, Арина Павловна, эсир тӑрмашнине, эсир ӗҫленине эпир нумай ҫул хушши сӑнаса тӑтӑмӑр, ятарлӑ сӑнӳкерчӗксем пухса слайд-шоу та йӗркелерӗмӗр. Экран ҫинче слайд-шоу пынӑ хушӑра сиртен ыйтса пӗлес килет. Вот паянхи кун сенкер экран умӗнче ҫак калаҫӑва курса, итлесе ларакансем ҫамрӑк ҫитӗнекен ӑру волонтерсен ушкӑнне килесшӗн пулсассӑн вӗсен мӗн тумалла-ха? Халь ӗнтӗ пирӗн республикӑра нумай волонтерсен юхӑмӗ. Ытларах пирӗн ҫамрӑксем интернетра лараҫҫӗ, ҫавӑнпа та ман калас килет, интернетра хӑвӑра килӗшекен волонтерсен юхӑмне тупса ҫав юхӑма кӗме тӑрӑшӑр. Мӗншӗн тесен волонтер ӗҫӗ вӑл, паллах, питӗ интереслӗ, питӗ кирлӗ ӗҫ. Чӑнласах та сирӗнпе килӗшмесӗр майӗ ҫук тесе палӑртатпӑр. Паянхи кун эсир волонтерсен центрне тытса тӑратӑр. Волонтерсен центрӗ эсир унта вырнаҫиччен пулнӑ-и Чӑваш Енре? Паллах, пулнӑ. Волонтерсен центрӗ вӑл тахҫанах пулнӑ, малтан аталанать. Малтан ӗнтӗ ун ҫинчен сахалтарах калаҫнӑ, ҫав кӑна мар. Халь ӗнтӗ эпир кашни ӗҫе волонтерсене чӗнетпӗр, волонтерсем пирки калатпӑр, калаҫатпӑр, ӑнланма тӑрӑшатпӑр. Питӗ кӑмӑллӑ. Хуравсемшӗн тав тӑватпӑр. Ыйту хыҫҫӑн ыйту ҫуралать. Анчах та тата тепӗр ыйту патне куҫиччен хисеплӗ телекуравҫӑсене савӑнтармалӑх сире тав туса. Арина Павловна, эпир эфира ҫак самантра Любовь Афанасьева репертуарӗнчи илемлӗ юрра кӑларӑпӑр. Сире вара пирӗнпе пӗрлех пулма ыйтатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн телекуравҫӑсем те майпа усӑ курса хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусене ВКонтакте социаллӑ сетьре ушкӑнра ҫырса хӑварма пултараҫҫӗ тесе аса илтерсе хӑварас килет. Тепӗр хутчен тав сӑмахӗ калатпӑр та ҫак самантрах илемлӗ юрӑ авӑрне пӗрле путатпӑр. Кайӑк пулаттӑм, вӗҫсе каяттӑм, савнине курма паянах. Ах, пӗлмен ҫакна, чухламан ҫакна, савнирен хакли никама та ҫук. Ах, пӗлмен ҫакна, чухламан ҫакна, савнирен хакли никама та ҫук. Кайӑк пулатам, юрӑ юрлатам, мӑшӑра кӑна мухтаса. Ах, пӗлмен ҫакна, чухламан ҫакна, мӑшӑртан хакли никам та ҫук. Ах, пӗлмен ҫакна, чухламан ҫакна, мӑшӑртан хакли никам та ҫук. Кайӑк пулаттӑм, ҫунат сараттӑм, тӑван пулсанах юнашар. Ах, пӗлмен ҫакна, чухламан ҫакна, тӑванран хакли никам та ҫук. Ах, пӗлмен ҫакна, чухламан ҫакна, тӑванран хакли никам та ҫук. Кайӑк пулаттӑм, вӗҫсе каяттӑм, савнине курма паянах. Ах, пӗлмен ҫакна, чухламан ҫакна, савнирен хакли никам та ҫук. Ах, пӗлмен ҫакна, чухламан ҫакна, савнирен хакли никам та ҫук. Савнирен хакли никам та ҫук. Савнирен хакли никам та ҫук. Сирӗнтен хакли. Хакла чӑваш халӑхӗ чӑннипех те ҫук. Мухтав сире! Савӑк кӑмӑл-туйӑм сунса ир пулсан кӑларӑма илемлӗ юрӑ хыҫҫӑн малаллах тӑсатпӑр. Ырӑлӑх теми пирки малалла сӑмахлатпӑр. Пирӗнпе ҫак самантра ҫыхӑнма васкаканӗ вӑл республикӑри «Действуй» волонтерсен центрӗн ертӳҫи Арина Павловна Максимова. Арина Павловна, хӑвӑр пирки тӗплӗнрех пӗлес килет, ӑҫта ҫуралса ӳснӗ-ха эсир? Ӑҫта кун кунланӑ? Вӑт волонтерсен юхӑмне Мӗнлерех утӑмсемпе лекрӗр? Хӑҫан волонтерсен юхӑмӗ пирки пӗлтӗр? Паянхи кун, паллах, пурте пӗлетпӗр. Шкул саккинченех ҫакӑн пек ырӑ ӗҫсем тума хистесе волонтерсен юхӑмӗсене йӗркеленӗ. Шел пулин те, эпир вӗреннӗ чух, сӑмахран, кун пекки пулман. Вӑт эсир хӑвӑр волонтер сӑмахпа хӑҫан паллашнӑ? Хӑвӑр тата хӑҫан волонтер пулса тӑнӑ? Каласа кӑтартӑр-ха. Эпӗ ӗнтӗ Тӑвай районӗнче ҫуралса ӳснӗ Мария. 11-мӗш класс пӗтернӗ чухне 2013-мӗш ҫулта Хусанта универсиада пулса иртрӗ. Астӑватӑн пулӗ. Ун чухне пурте волонтер, волонтер тетчӗҫ. Эпӗ вара 17-ре кӑна пулнӑ. Ман питӗ лекес килетчӗ. Анчах та 17-рисене илмен. Эпӗ ӗнтӗ питӗ кулянтӑм. Кайран Чӑваш патшалӑх университетне вӗренме кӗнӗ. Ҫавӑнта ӗнтӗ как раз волонтерсен юхӑмне пуҫласа ярас тесе объявлени кӑларнӑччӗ. Эпӗ пӗр шухӑшламасӑрах ярса патӑм хамӑн даннӑйсене темелле ӗнтӗ. Пӗрремӗш собранине килтӗм. Вара ҫавӑнтан пуҫланса карӗ ман вӗҫех. Унтах ӗнтӗ хама валли татах туссем тупрӑм. Вӗсемпе халь те пӗрле ӗҫлетпӗр. Ҫавӑнпа та волонтерсен ӗҫне пӑрахас шухӑш пулман пулӗ манӑн. Халӗ те мана туссем манпа пӗр шухӑшлӑ, ҫавӑнпа та ман малалла та малалла аталантарса пырас килет, малалла ӗҫлес килет, ҫӗнӗ проектсем ҫырас килет. Паллах ӗнтӗ, нумайӑшӗ калаҫҫӗ, атте-анне мӗнлерех тесе ҫакӑн пекех шухӑшлӑ-и тесе. Манӑн ӗнтӗ аттепе анне питӗ пысӑк тав калас килет. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем мана мӗнле калаҫҫӗ, сана килӗшет пулсассӑн ӗҫле. Урӑхла мар ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та пӗртте ман шухӑш пӑрахас шухӑш ҫуккӑ. Ман малалла ӗҫлес килет. Питӗ аван ҫакӑн пек хавхалантарса тӑрсассӑн, эсӗ мӗн тунине ӑнлансассӑн тата пысӑк хак парсассӑн. Паллах, «Действуй» ятлӑ республикӑри волонтерсен центрӗ республикӑра вырнаҫнӑ шкулсемпе тата, паллах та, вӗренӳ учрежденийӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет пулӗ-ха. Хӑш районсене, хӑш шкулсене палӑртса хӑварма пултаратӑр паянхи ир? Чи хастаррисен шутне кама кӗртетӗр-ши? Эпӗ ӗнтӗ хастаррисем шутне ҫав териех кӗртейместӗп, мӗншӗн тесессӗн ытларах ӗнтӗ пирӗн Патӑрьел районӗ ӗҫлет темелле. Эсӗ малтан каласа хӑвартӑн телепередача пуҫланнӑ чухне Анатолий Кольцов пирки. Вӑл ӗнтӗ питӗ маттур ҫын. Вӑл хӑй кӑна мар, шкул ачисене те волонтерсен юхӑмне мӗнле каламалла илӗртет. Ҫавӑнпа та ытларах чухне Патӑрьел районӗ питӗ хастар ӗҫлет тесе калама пултаратӑп. Шупашкар ӗнтӗ пирӗн кунта студентсем нумай, ҫавӑнпа та мӗнле каламалла вне конкуренции темелле пулӗ. Колледжсем тата ытти учрежденисем вӗсем пӗр шайрах пыраҫҫӗ. Халь ӗнтӗ пур ҫӗрте те волонтерсен юхӑмӗ аталанса пырать. Ҫавӑнпа та кунта ытларах ӗҫлеҫҫӗ, кунта сахалтарах ӗҫлеҫҫӗ тесе каласассӑн тӗрӗс мар пуль тетӗп. Мӗншӗн тесессӗн нумайӑшӗ тата хӑйсем пирки пӗлтермеҫҫӗ, калаҫма, мӗнле калама, каласа кӑтартма юратмаҫҫӗ хӑйсен ӗҫӗсем пирки. Ҫавӑнпа та пурте пӗр шайра. Питӗ кӑмӑллӑ. Арина Павловна паян чӑнласах та ырӑ ир иккен. Патӑрьелсем тӗслӗх пулнине те каласа хӑвартӑр. Куншӑн чун савӑнать хамӑр район вӗт-ха. Ытти районта тӑрмашакансем те ҫакӑн пек тӗслӗх илсе шкул ачисене те, ытти ӳсӗмри ҫынсене те ҫак волонтер юхӑмӗпе туслаштарасса шанатпӑр эпир. Эсир, Арина Павловна, вышкайсӑр кирлӗ, ырӑ, мухтавлӑ ӗҫ тӑватӑр. Эсир тӑвакан ырӑлӑх хӑвӑр пата миллион хут ытларах таврӑнтӑр. Тав тӑватпӑр сире. Уяв ячӗпе саламлатпӑр. Паян тата ӗмӗр-ӗмӗр пурнӑҫ тӑршшӗпех сирӗн пурнӑҫ ҫулӗ ҫинче хӑвӑр пек таса чунлӑ, пысӑк чӗреллӗ, ырӑ ӗҫ тума ӑнтӑлакан ҫынсем кӑна тӗл пулччӑр. Сывпуллашмалли вӑхӑт ҫитрӗ. Сывпуллашнӑ май эсир пирӗн телекуравҫӑсене мӗн сунатӑр-ши? Манӑн ӗнтӗ мӗн сунас килет? Яланах ҫынна ырӑ тума тӑрӑшӑр. Мӗншӗн тесен эсӗр ырӑ туни сире, паллах, каялла таврӑнать, усал туни пекех. Ҫавӑнпа та нихӑҫан та ҫыннӑн ҫемьере е ӗҫре е тата ӑҫта та пулса япӑх япала пулнишӗн нихӑҫан та ан савӑнӑр. Яланах пулӑшма тӑрӑшӑр. Ҫапла пултӑрччӗ. Тавтапуҫ сире тепӗр хутчен ӑнӑҫу сунатпӑр. Паянхи кӑларӑм хыҫҫӑн «Действуй» волонтерсен центрӗнче те хастарсем, ырӑ ӗҫ тума ӑнтӑлакансем йышланасса шанатпӑр. Палӑртса уяса хӑварас килет, волонтер тени вӑл тӳлевсӗр майпа ыт ахальтен ҫынна пулӑшас кӑмӑллӑ хастар. Ҫакӑн пек хастарсемпе паянхи кун Чӑваш Ен пуян. Вӑл вӗсемпе мухтанма пултарать тесех ҫирӗплетес килет пирӗн. Анчах та, еплерех калаҫҫӗ, лайӑххи патне нихӑҫан та ӑнтӑлма чарӑнмалла мар теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак хисепсем ырӑ ӗҫ тӑвакан ҫынсен шучӗсем кулленех ӳссе пырасса, Чӑваш Ен ырӑ ӗҫпе кӑна тӗнче шайӗнчи тӗрлӗ конкурсра, тӗрлӗ уявра палӑрасса шанатпӑр эпир. Действуй волонтерсен центрӗнче тӑрмашакансене, ӑна ертсе пыракан Арина Павловна Максимовӑна тав тӑватпӑр. Шӑпах та пирӗн телекуравҫӑсем, аслӑ ӳсӗмри ҫынсем пушшех те ҫакӑн пек тӳрӗ кӑмӑллӑ, ырӑ ӗҫ тума юратакан, ырӑ ӗҫпе мухтава тухакан чӑваш ывӑл-хӗрне ҫитӗнтереҫҫӗ. Ҫакӑншӑн тав сӑмахӗ калатпӑр пурне те. Паян эсир те, тусӑмӑрсем, ырӑ ӗҫпе палӑрма ан ӳркенӗр. Хӑвӑрӑн та сирӗн ырӑ ҫынсене кӑна тӗл пулмалла пултӑрччӗ. Паллах та, ырӑ ӗҫпе палӑрни ырӑ пӗтӗмлетӳ патне илсе ҫитерет. Ырӑлӑх пур ҫӗрте те, пур утӑмра та, пур вырӑнта та сирӗншӗн пӗрремӗш вырӑнта пултӑрччӗ. Ырлӑх кунӗпе саламлатӑп, кӑларӑма вӗҫлемелли вӑхӑт ҫитни пирки пӗлтеретӗп. Телей, юрату, ӑнӑҫу сунса паянхи куна тата умри кану кунӗсене тивӗҫлӗ ирттерме ыйтатӑп. Сирӗнпе паянхи ир, ир пулсан кӑларӑма ертсе пыраканӗ эпӗ, Мария Шагарова пултӑм. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер тусӑмӑрсем. Чӑвашра арҫынна юманпа танлаштараҫҫӗ. Хӗрарӑма вара яштака хурӑнпа е шӗшкӗпе. Мӗншӗн тесен хӗрарӑм вӑл хунтӑллӑ. Унӑн ачисем, мӑшӑрӗ тата тӑванӗсем. Юман тарӑн шухӑша ларать, Сӗм вӑрмана канаш ыйтать. Ун айӗнче шӗшкӗ аванать, Тураттарах куҫҫульне тӑкать. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, Тури майӑрпала эс саван. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, Юман пӗрле пулнишӗн саван. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, Тури майӑрпала эс саван. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, Юрату ҫумришӗн эс таван. Ан хуйхӑр эп майӑр татнишӗн, Юман куҫҫуль вӑрттӑн тӑкнишӗн, Ҫирӗп туратпа юратнишӗн, Юман санран аслӑ пулнишӗн. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, Тури майӑрпала эс саван. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, Юман пӗрле пулнишӗн саван. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, Тури майӑрпала эс саван. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, Юрату ҫумришӗн эс саван. Юманлӑхра чунтан юратар, Шӗшкӗлӗхре майӑр пуҫтарар, Турат авса мӑйӑрне татар, Тураттине. хуҫас мар. Хитрее кил куҫа илӗртет, асӑрханӑр йӳҫӗ тутансан, майӑр тутлӑ хӗвелпе пиҫсен, пурнӑҫ тулли юрату пулсан. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, тулли майӑр вӑлӑ эс саван. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, юман пӗрле пулнишӗн саван. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, тулли майӑр вӑлӑ эс саван. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, юрату ҫумришӗн саван.